I seem to have misunderstood as a layperson. Does a layperson need to be ordained to attain arahanthood? Can a layperson become a stream enterer? I'm a mother with family, but practicing dana, sila, bhavana, and living in the Dhamma. Do I have a chance? นี่ถามว่าต้องเป็นนักบวชนะครับจึงจะได้บรรลุถึงระดับพระอรหันต์นะครับแล้วข้อนี้เป็นคารวะบรรลุถึงระดับพระโสดาบันได้ไหมเขาเขียนว่าที่ฉันเป็นแม่ไม่มีครอบครัวแต่ว่าเป็นคนที่ทำบุญอยู่แล้วก็รักษาศีลแล้วก็ทำภาวนาอยู่ก็แบบนี้เขามีโอกาสไหมครับเอาท่อนแรกกันนะท่อนแรกก็ที่เขาว่าเป็นลักษณะสามคำถามนะครับท่อนแรกก็ต้องบวชต้องเป็นนักบวชนะครับจึงจะได้บรรลุถึงพระอรหันต์ไหมครับเอาข้อแรกก่อนนะจะตอบข้อแรกว่าทำได้ข้อแรกก่อนถ้าข้อแรกก่อนว่าถ้าเป็นนักบวชเนี่ยถือศีล227หรือศีลธรรมเนียมศีลสามารถปฏิบัติถึงอรหัตผลได้ง่ายแต่ก็ยังยากนะเพราะว่าท่านสละหน้าที่การงานมาสละชีวิตครอบครัวมามุ่งไปปฏิบัติจริงๆก็เป็นไปได้ง่ายกว่าฆราวาส So in the practice of being an arahant, if you consider people who have ordained keeping the 227 precepts of a monk or the 10 precepts of a novice, then for them it is easier, although it's still very difficult, because it is easier in terms that they have left the lay life, they've come out away from many of the work and responsibilities which lay people have. ข้อสองเลยข้อที่สองถึงในนั้นอาจารย์ก็คารวะบรรลุถึงพระระดับอรหันต์ได้คารวะจะบรรลุพระอรหันต์นี่ยากหน่อยยากซะหน่อยถ้าคารวะจะบรรลุพระอรหันต์เนี่ยต้องถือศีลพรหมจรรย์คือศีล8ไม่มีครอบครัวแต่ว่าเป็นไปได้ยากในทุกวันนี้ And so for a lay person to be fully attained to the level of an arahant is quite difficult. It's very hard because they must at least be practicing the brahmacharya, that is keeping the eight precepts. แล้วเขาว่าบรรลุถึงระดับพระโสดาบันได้ไหมครับฆราวาสที่มีครอบครัวสามารถที่จะบรรลุธรรมถึงพระโสดาบันสกิทาคามีได้ Lay people who have families living in the family life, they are able to attain the Dhamma to the level of a stream enterer or to the level of a Sakadagami, the first and second levels. แต่ว่าฆราวาสซึ่งปรารถนาที่จะบรรลุถึงอนาคามีผลหรือหลานนี่ก็ต้องสละชีวิตครอบครัว However, for lay people who have the aspiration to attain to higher levels, the third and fourth level, namely being that of an anagami or an arahant, then they have to give up the family life. ที่เขาว่าเขาเป็นแม่ได้ทำบุญรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาอย่างนี้เขามีโอกาสไหมครับก็ถ้ารักษาศีลทำบุญรักษาศีลเจริญภาวนาก็มีโอกาส So this aspect of the question of seeing that they offer dana and keep sila and practice bhavana, do they have a chance? Yes, for one who is practicing generosity, keeping virtue, keeping the precepts, then these are the conditions which give one a chance. แต่พระคุณธรรมของพระโสดาบันเนี่ยท่านต้องเชื่อว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นคุณธรรมหรือว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้จริงคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสอนให้คนพ้นทุกข์ได้จริงและผ่านสาวกทั้งหลายนะที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์นั้นก็เป็นไปได้จริงมีความเชื่อเช่นนั้น The state of mind of a Sotapanna
they have the belief that the Lord Buddha was one who did clearly realize the Dhamma, did enlighten by his own efforts, and secondly that the teachings taught by the Buddha, the Dhamma taught by the Buddha, is a teaching which takes beings to liberation, and also they have complete faith in the disciples of the Buddha, those who are practicing according to the teaching, that this is the path, the way of practice going towards realization. และเชื่อในกรรมว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว They also have faith in the law of karma, believing if you do good things you receive good results, and by doing bad things then one receives painful or unpleasant results. เมื่อเชื่อเช่นนี้ก็จะทำแต่ความดีรักษาศีลภาวนา And believing like this, then one will endeavor to do only wholesome things and keep good virtue. และมีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นความจริงว่าร่างกายของเรานี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตัวตน It will also have mindfulness and wisdom which contemplates and sees the nature of this body, knowing that it is impermanent and devoid of self. มีความเห็นชอบเกิดขึ้นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ And right view will arise in which they will know that this body is not the mind, and likewise the mind is not the body. พิจารณาไม่ยากเรื่องร่างกาย And so the aspect of the body, it's not difficult to contemplate. เพราะถ้าเรามีสติดูร่างกายของเราเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเราบอกให้หายป่วยก็ไม่ได้ For if we have mindfulness, if whenever we're afflicted by sickness, are we able to command this body to be well again? เมื่อร่างกายไปสู่วัยชราหรือร่างกายจะแตกสลายเราก็ไม่สามารถที่บังคับบัญชาให้ตั้งมั่นอยู่ได้ Likewise, when the body is aging and it's getting very old, we're not able to command this body to be otherwise. เพราะฉะนั้นให้เรามีสติมีปัญญารู้เท่าทันตามความจริงหรือมีความเห็นชอบเกิดขึ้นเช่นนี้ว่าร่างกายไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนจิตก็จะบรรลุถึงพระโสดาบันผลได้ Therefore, we need to have mindfulness and wisdom contemplating into the truth of this body. เราทำความรู้ให้เกิดขึ้นว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนจิตเราก็จะรู้ถึง And so giving rise, by this contemplation, giving rise to the knowledge that this body is impermanent and not self. Likewise, the body is not the mind, and the mind is not the body. And correct view will arise within the mind. ความโลภที่เกินขอบเขตของศีลธรรมไม่มี Greed, which is beyond the bounds of correct morality, there isn't any. พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ For there is contentment with the things that we already have. ความอาฆาตพยาบาทไม่มีภายในใจ Ill will and vengeance are rid of from the heart. แม้มีความโกรธก็ไม่นานก็พิจารณาละไปได้ And even though we still have emotions of anger, these can be contemplated and quickly be let go of. พระโสดาบันทำกิเลสให้บรรเทาบางไปเส้นหนึ่งของสี่ For a Sotapanna, they are able to free the mind of one portion of the kilesas. If one considers there are 4 portions, then one portion is being let go of. คือทำความโลภให้มันเทาบางไปทำความโกรธให้มันเทาบางไปทำความเห็นถูกต้องให้เกิดขึ้นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ Meaning that they have let go of greed to a certain extent, and likewise to anger to some extent, and delusion likewise has been let go of by bringing about correct view, by realizing that this body is not the mind and this mind is not the body. แต่ต้องมีศีล 5เป็นปกติเป็นพื้นฐานของจิต However, there needs to be the 5 precepts as one's normal state, as the foundation for the mind. คุณสมบัติของพระโสดาบันนั้นโสดาบันไม่กลัวต่อโรคภัยไข้เจ็บไม่กลัวต่อมรณะภัยทั้งหลาย And one of the characteristics of the mind of a Sotapanna is that they have absolutely no fear towards sickness or death. เพราะในจิตนั้นทราบความจริงว่าธรรมชาติของร่างกายนั้นประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ For they know clearly that the nature of this body
is that it is comprised of the four elements of earth, water, air and fire. และไม่ยอมล่วงละเมิดศีลโดยเจตนา And they do not, with intention, deliberately transgress any of the precepts. นี่แหละคือเรื่องของพระโสดาบันโดยย่อ And so this is briefly the state of being a Sotapan.